Дзӕуджыхъӕуы федералон программӕйы фӕлгӕты базилдзысты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртытӕм. Куыстытӕ ныридӕгӕн райдыдтой. Сӕ хъус сӕм дарынц Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ. Зӕгъӕм, Калинины номыл 69-ӕм хӕдзары кӕрты байтаудзысты ног асфальт, сӕвӕрдзысты ног бандӕлттӕ, скӕндзысты дзы сывӕллӕттӕн хъазынӕн фӕз. Ацы хъуыддӕгтӕ скӕнын къухы бафтыд хӕдзары цӕрджыты хъӕппӕрисӕй. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй цӕрджытӕ хъуамӕ сӕхӕдӕг сӕ хъус дарой, куыстытӕ куыд цӕуынц, уымӕ. Фронты уӕнгтӕ фӕнд кӕнынц ӕмбӕлын арӕзтадон компанийы минӕвӕрттимӕ дӕр. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй арӕзтадон компани хъуамӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзары цӕрджыты хъуыдыимӕ уой иузӕрдион. Мы как соседи, которые Ацы хъуыддаг нӕ къухы бафтыд хӕдзары цӕрджытӕ кӕрӕдзимӕ ӕнгомӕй кӕй ӕрбалӕууыдыстӕм ӕмӕ иузӕрдон кӕй стӕм, уый руаджы. Кусджытӕм ӕрцӕуӕм, аныхас кӕнӕм семӕ, бафӕрсӕм сӕ, цавӕр ног ивддзинӕдтӕ нӕм фӕзындзӕн, уымӕй. Хъӕуы нӕ къахвӕндаг, ныййарджытӕ сӕ сывӕллӕтты кӕдӕм ракӕной хъазынмӕ, ахӕм бынат дӕр нӕм нӕй.